Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu kaffatan linnas syahidan wa mubasysyiran wa nadhiran wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Iya essoewe iyanaritu esso napaturungngi Puang Allah Ta'ala sanging rupa-rupa egana nikmat ko linoe, sebab bertepatan dengan hari mulia, yaitu Asyura. Okkotoni napaturung Puang Allah Ta'ala e barakka'e makaega. Okkotoni napaturung Puang Allah Ta'ala addampengenna lokko atanna. Jadi, intinya, okkoi napaturung Puang Allah Ta'ala yasengnge nikmat iman. Yasengnge nikmat iman iyanaritu nikmat nawerengngi Puang Allah Ta'ala, iya weddingnge tiwiki lokko ri asalamakengnge mannennungeng. Rasa nikmat, nikmat iman. Nasaba iyapa nayaseng nikmat iman, narekko ero nikmatte silollongngi yasengnge barakka. Jadi engkapi barakka, jadi dena sininna nikmat itu yang bisa menjamin keselamatan kita sampai di akhirat. Ya, jadi ini yasengnge nikmat iman, tanra-tanrana, narekko engka yasengnge nikmat iman, matanrang wedding paressa polewe. Jadi maupe tauwe narekko nulle paddibolai, yaregi pakkinakkonroi iya gagae, lettu naccappakeng umuru pasti salama. Ya. Jadi wedding iparessa lewe, bisa dirasakan. Narekko engka yasengnge nikmat iman maddibola, iyako engka pelanggaran ipegau ri lalenna agamae, malisa peneddingnge. Ya, jadi beda. Iyatu ko degaga iyaro nikmatte, pigau ite agaga sala, agaga maja, degaga mariga pada-pada mui. Ya. Sebalikna makkotoro, iyako pigauki parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, ya, tuli manyameng peneddingnge. Jaji engka tu tau podangngi, iyako nallupai massempajangnge, magi je natuli malisa peneddingnge ye. Kenapa? Nikmat iman itu berada di dalam hati. Jaji newaiki tu. Ya, newaiki. Makkotoparo pemeng. Yasengnge nikmat iman, iyanaritu iyako engka tau mullei pakkaludecengngi sininna sussae. Ya, napakkalulo ataui sininna sussae. Berani mengambil hikmah di balik sebuah musibah. Wah, luar biasa to ye. Iyanaro podangngi makkewe betul-betul nasengnge te asogireng, nasengnge Nabitta makkedai, "Laisal ghina an kasratil aradi, walakinnal ghina ghinan nafsi." Tania yaseng asogireng nasaba pole eganna, Eke iya yasengnge asogireng okki laleng monro. Okki laleng aroe, masagena peneddingnge. Ya, masagena atie, matenna peneddingnge, iyana maka watangnge mappakkewe de nacocok yukkuru sibawa pakkita mata. Betul-betul itu tau yang pribadi punya itu. Iyana ro padangi intinna, ya. Jaji iyana tu ampai makkedai gurutta Buya Hamka, batena tosi papahangiki iya gagae. Aja taherang narekko engka tau mabbola-bola kalampang, ya, eke ise'na iyatu bolae tuli siama-ama tauwe sipakario-rio pugau pakkasiwiang makanyameng. Kato makkoro. Aja to taherang, ya, Buya Hamka makkeda, ko engka tu maka kanja bola, eke ti massesai mita ilaleng. Berarti mappakkero nonroi jing, setan. Taissengngi to kan makkeda Nabitta, engka tu jing iya ko rewengngi, nautu diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lere jokka-jokka. Iya ko rewengngi, cocok itu nasengnge tomatoa itu. Makkeda, iya ko labu esso itu tama ko, maka cocok nasengnge sikenna hadese. Eke de nissengngi ero kapang matoatoatta makkeda engka hadesena. Jaji engka dua setan jokka ko rewengngi. Sappai onrong mabbenni. Ya. Iya ko reke ko nalolongenni bola tau make kanja agamana, na tappa mellepa nakkeda, "La mabita wala asya." Aja mulle pangukku tu. De tu matinro ko tu, de tu manre. Nasaba iya tu manre nasibangngi tu ibalisi. Ya. Iya ko kuitu leppang, de tu matinro, de kai unri matinro. Magai, melo liwu, nabaca. Ya. Engka baca-bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Tuli engka nabaca. Abang melo i manre, Bismillahirrahmanirrahim. Tuli ma bismillah maga. Jaji de nengka, de kata wana padangi. Jaji, tissengngero, aja naipaddibola iyaro akkero. Pendekna, ipiarai selalu kita mengoreksi diri. Iya ko yulle iye paddibola seng kebahagiaan batin, apadangi de nulle tau masussa. Walengngi reke contoh jolo to, iya seng kebahagiaan batin. Makkeda aga ji ero yaseng kebahagiaan batin. Contona, narekko engka tau makkareso puppesso, sipanrasa-rasa, silemme, peddi kesso, kelling-kelling, ya. Makko mani anrasa-rasang. Iya ko takko lisuni lao bolana, ya, sibawa tekkona, napolewi keluargana siama-ama, sipakario-rio, mabbere sumange lokko lakkainna, ya, terutama itu istri. Nalengngi sumange, sininna iyaro nangnge tekkona puppesso teddeng maneng kenna ciceng. Magai? Karena kebahagiaan batin. Laikalai anrasa-rasanna watakkalewe pole ko sumange ilaleng atie. Kuncinya itu. Bangsana reke to, makkoro iseng kebahagiaan batin. Pada reke te ko lai Mekka. Iya ko me pikkiriku ko lai te Mekka de naga pada anrasa-rasang. Dui mabbukengeng yassorongeng. Lettuki okkoro situmpu-tumpu te taliwa-liwa arajanna. Tapajjo-pajjoki. Pallae 47 lebih, 47 derajat Celcius nataro palla. Onro rejjinna, tapi engka naga tasedding tau makkeda garrina lo. Detu gaga. Melo doang maneng mi te nalisu sipaimeng, magai, di situ ada kebahagiaan batin. Nah, jadi iya ku iya podangngi ko de paddibola, termasuk iya, contohna tau melo mimmana. Tau melo mimmana, mappammulai mangidang, manguriwa, mattampu, dan seterusnya. Jadi gaga, engka manenni sussaikku tu, agaga leti makkatana, ya. Abang apaccui matu lapung anana, tappa micawa cabbiru-biru sininna iyaro takkoe siampuleng iyaro narasakan 9 bulan, lebih 1 tahun, tappa tedding. Maka nyameng, bahagia hatinya, ini yang disebut dengan kebahagiaan batin. Iyaro podangi, iyaro lai yala ro. Iyaro podangi, melo dipaddibola ko lalengnge. Insya Allah, lettu nacappakang umurutta, lettu esso ri monri tuli tennatai. Intinya, intina sempajangnge ro, intinya sempajangnge ro, makkero. Nah, sininna masa malebbikeng ke hadir. Iyaro jolo melo silai rampe makkedae, iye ulengngewe yasengngi Muharram. Berarti tahun baru ki itu. Tempona tanggala 1 rekeng masih suasananya sekarang, masih suasana tahun baru. Ya, tanggal 1 Muharram itu tahun baru nasellengnge. Demi tu namaroa pada te. Apa de metto nasuroki Nabitta parosi. Nakkedoremmi yala tolak ukur, makkeda magagaru ibadaku, iya taungnge sibatong lebe. Akkoro tujuanna ro, de naipabbettuangeng bercung, kembangan, tidak ada kalau Islam. Ya. Nah, nakkedoreng Puang Allah Ta'ala yala siddi ukuran. Iyaro yasengnge tahun baru, pedangnge ro dalam suasana tahun baru, iyanaritu yasengngi Hijriyah. Jaji, iyako ulenna taunna sellengnge yaseng Hijriyah. Iyako tahun nasional yasengngi Miladiyah. Iya matoro yaseng Miladiyah, iya mato yaseng Masehi. Ya, iyako makkeda te tahun Masehi itu tahun internasional. Iyanaro yaseng Januari, Februari, Maret, April, Mei. Iya tosi ko makkeda te tahun Hijriah, te tahun Hijriah taunna tu sellengnge. Bettuanna sellengnge ciptakan ya, ya. Mappale Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Akhir, dan seterusnya. 12 tahun. Nah, iyaro Hijriah. Nah, iyatu tanggala'e podangngi tanggal Miladiyah senna, de tu makkeda Masehi, iya mato. Yaseng Miladiyah, milad, maulud, pada milad, maulud, merujuk kepada kelahiran seseorang. Jaji, ajajiangenna Nabi Isa, Miladiyah, Masehi. Ampe tu makkeda Isa ibnu Maryam. Oki kurang jero. Iya tosi tu, iyako makkeda te Hijriyah, mappammulai ukuranna perhitunganna tempona mallekka dapureng Nabitta pole Makkah lao Madinah. Yang pertama, okiro mabbilang. Eke 17 taung purana iyaro Hijriah nappa diresmikan yang disponsori oleh Umar bin Khattab. Perlu irissa sejarahna sellengnge to. Perlu irisseng ero idi apoleangetta. Naitanaika maki matu sori monri na de nirisseng. Apa iya tu bulangnge, okki korangnge maccio berarti pura tersimpang okkoro yase Lauhil Mahfuz. Aseng-asenna ulengnge. Perlu ladde irisseng. Perlu irisseng aja na yapala Januari, Februari de irisseng. Anunna taunna sellengnge rekeng. Ya guru-gurui, ya. Jaji makia, maka ega podangngi peristiwa wedding layala contona atau wedding yala pemikiran, renungan, pelajaran ri lalenna hijrah. Yarega mallekka dapureng Nabitta pole Mekka lao Madinah. Lette kampung. Maki caritana, taroni kapa sebab sejarah lai bicara, berarti maccarita tu, Pak, sejarah. Sejarahna ro biasa pammulang seng hijrah. Engka siddi kampung, saliweng kota Mekka, nulle kapang mancaji kota ni, nulle siani makkukue, tapi 600 kilometer dari kota Mekka, yaseng Al-Ghifari, kampong kuro. Iye kampongnge pernah dijuluki, wattuero, pernah dijuluki sebagai kampung primitif. Pakkanre tau taikoro, tau masegge. Dessa iyo ko ki Sulawesi Selatan, engka to kampong makkoro. Maka segge tai. Sisigajang mi nala sara tai makkoro. Iyaro Al-Ghifari kesan kampong. Jadi sininna iyaro pendudukna Arab e wattuero mitau maneng ko okko te penduduk e pada ko kampong. Betta, betta ladde. Tetapi engka kalelleanna. Aga kalelleanna, engka siddi pendudukna pillau ko Nabitta. Yaseng Abizar. Engka siddi tau koro tillau ko Nabitta. Napuji ladde sibawa Nabitta, maggurui, paggurui, mabbaca, mangaji aga. Akko engka tau mainga okoro siddi yaseng Abizar. Jadi yaseng asenna Abizar, yara kamponna Al-Ghifari. Maddekkeni Abizar Al-Ghifari. Ti magguru podangi rajing, pokokna naccinrolai Nabitta matteru, tau bettai, tau betta ladde. Engka kalelleanna. Iyako purai pagguru tassiddi aya okko Nabitta, okko Korangnge, tilaui lago okko seddena Ka'bae. Gora-gora baca ro aya'e lago rekeng mangaji. Okko seddena Ka'bae. De sisa-sisa napoji kapere Quraisy iyaro gagae. Jaji marepa lai gasa. Maka repa lai renna. Lai wule meni lo bola. Abang lettu'i bolana Nabitta, lepodang ko Nabitta, kada, "Hai, aja mulo jolo baca iyatu Korangnge, bukan waktunya." Ini namanya strategi dakwah. Ya. Tania, aja makkoro. Aga napau Abizar? Taddampengengnga surona Allah Ta'ala. De to mariga nasa nagasa ka toe na namo narenneka. Iya ko mangaji mo. Ai, nacacca Nabitta ero. Napoji ko lai renna iko mangaji mui. Napoji matti tau betta. Tau betta memang to. Iyamiro nengka siddi wettu narenna naitai tauwe, tappa engka tau rupai sarubanna. Nasaba iyatu sarubangnge okko Mekka mancaji ciri-ciri khas cara mengikatnya. Rasa kami pada-pada mana carana tisioi, ereke to, laing itu pole Yaman, laing pole Mekka, laing pole carana masuk sarubang. Okkitu kode namonro. Narupai podangnge sarubanna. Makkeda, "He, tau pole Al-Ghifari e, tappa soro maneng tauwe, mitau ite." Iyaro wettu. Abang alisuni rekeng lo okko Nabitta, aga nasa Nabitta, "Hai Abizar, pakkikapa na madeceng lisuno jolo lo bolamu." Nasuro madde, apa de nacoco iro jama-jamangnge napigau e, belum waktunya. Iyaro yaseng strategi to. Lisuno jolo lo bolamu. Ai bela naka bela. Lai doangenni pole ko Nabitta, kemudian dia berangkat dengan sedih. Maddeni kasi, melo ladde siba Nabitta tapi isuroni lisu, ya. Tau betta. Jaji lisuni lo kamponna, walhasil meloni Nabitta hijrah yang pertama. Jadi, okoni mappamula yaseng hijrah, to. Mallekka dapureng Nabitta pole Mekka lo Madinah. Pertama, untuk menjaga iman. Untuk menjaga iman. Nah, engka napodangi okko peristiwa terjadi. Tempona mappanguju Nabitta, bersiap-siap semua, ya. Nadapi wettu loro. Nadapi wettu loro. Tempo nadapi wettu loro, menre'i Bilal makkenre okko yase, karomae maka tanre. Mappaggora, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ya. Bangngi to. Iyanaro nengka nammulai yasengnge manara. Iya bangsana manara rekeng. Jadi suara dikasih tinggi nasaba iyaro Bilal, iyako gorai, wedding nengkalinga tau 1 kilo tau maraja lona. Wedding nengkalinga te saddana siddikiru maccanne. Memang, pabba memang tomi tugasna. Galak gora. Nah, iyanaro mumpuni yasengnge pertama pendapat bahwa bikin menara. Oro pedangi. Tempona cerita ya. Tempona rekeng purang bang Bilal, tappa mapperi-peri si jano luppe. Makalessi. Makkeda mago Bilal. Makkeda Umar bin Khattab, engkati Abu Bakar, mago, nakkeda engka musu pole. Engka musuta. Ya. Jaji luppe maneng tauwe, tanrai pangulu bangkunna, peddanna. Meloi lindungi Nabitta. Malindungi Nabitta. Makkoro sahaba ero, ya ko engka aga tappa Nabitta jo le lindungi, le kapulungi. Supaya aja nasilakai tai. Tappa makkedai Nabitta, "Jolo Bilal, pole kege musue?" Nakkeda, "Pole koro naseng sunnae." Ya. Makkedai Nabitta, "Oh, iya ko pole koe, berarti tania musu rangetta." Jadi itu Nabi ahli strategi perang. Luar biasa. Yampe itu Nabitta, carana, narekko laowi siddi kampong, ya, kan tidak aman. Jaji carana, narekko laowi siddi kampong, iya ko melo illau lotang, irijangngi jolo lalo. Nappa maccenne. Itu tekniknya Nabi itu. Sering sekali melakukan itu. Karena dia memang ahli strategi perang. Jaji makkeda Nabitta, iya ko pole ko sunna iye, pole su iye, berarti tania musu, rangetta, dipastikan. Hebatna iye. Sisenna lettu niro te mengka ko eganna, siddi kampong. Ya, lettu'i, upodangi. Tappa siruntu Nabitta, bae, ternyata Abizar Al-Ghifar napasella manengngi te ku kamponna. Melo manengngi lao hijrah siba Nabitta. Nengkani karebai. Tabayangkanni tau betta manjadi ulama besar. Jaji itu ko engka tau betta aja mo jolo tapaturannu itu. Dan sebab hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa muncul kepada siapapun. Bisa muncul kepada siapapun. Aja mo tapatterru, ko engka tu maja sipanna. Aja kamana kan mana moro Umar makkuto tau betta, de nakapang, jana kapang Umar. Onro jana Umar, namo setang mito lalo ko pura lalo. Nasaba magai, parampo, paddampo. Umar bin Khattab. Ini termasuk Abizar Al-Ghifar, ya. Tau betta ladde maneng kang, napasella maneng te ko kamponna, melo hijrah siba Nabitta. Tempona siruntu Abizar bai iko 12 taungngi. 12 tahun baru ketemu kembali. Apa terjadi? Okkoniro mappammulai Nabitta napitang siddi ibadah yaseng sujud syukur. Jadi sujud Nabitta tiro, jaji iya ko lolongengngi tauwe nikmat, lolongengngi karaba madeceng yang menyenangkan hati, jangan lupa engka ko tu contoh yaseng sujud syukur. Maderri yallupai di iyaro, maderri yallupai mappakero. Kabesa pengalamanku to, tempo ku lo Aceh. Engka tau taddena pottona tappa ngalai 50 gram pelopor. Tapi iya iyaro pottoe engkami okkoro sappe wirinna peri, peri. Engkami sappe ero gai pita. Tibora-bora tauwe makkeda, "We, engkami ro kasi, engkami, engkami, engkami." Jaji luppa'ni iyaro pagawena kappala'e, tappa mattekka, nalai. Nappa nalengngi ero nangnge tau makkunraie, tuli nabau iyaro pottoe, macai maneng te ko laleng kappala'e. Nasaba kebetulan makkega ulama yase. Napassai sujukko. Engka iyaro pottoe lo mubau, mubau, iya ko makkeda sujud syukur. Nikmat yang paling banyak dan tinggi sekali nilainya itu adalah sujud syukur. Jadi, iyatu cara-carana ko tu sujud syukur. Okko miro ko tappa le tarimani iyaro nikmat e, apakah berupa berita yang menyenangkan itu, Okkoro onrong tassuju, ko de' tono ko tengngana batae. Iyami tu ko ki tengngana batae, aja tassuju ko tu. Nalappoiki oto. Tetapi taissengngi, de' tu nawedding massarang pole okko mabela pole ko peristiwa kajajiangnge. De' nacocok iya ko tulolongeng nikmat kareba maka kanja ko essoi, nappa tu makkeda matu pi ko wenni sujud syukuru, de' nacocok. Keluari. Makkiro carana. Wah, luar biasa pahalanya itu sujud syukur. Okko toni ro padangngi wetturo, nasaba suju, maccio maneng te suju, maccio maneng suju. Na iya onronna te suju, peddi kesso kelli-kelli. Kessi maka pella. Lebbi 40 derajat pellana, aja ni te balik ku kessi. 47 derajat pellana, ya. Iyaro Nabitta carana, okkoniro wettu nasorongngi sarubanna. Nasorongngi sarubanna lao yolo nasujuki. Aga sikko hikmah, iyanatu mancaji succadang. Jadi artinya, iye permulaannya munculnya itu yaseng makkeda lailapi i ulue ko tu suju dari situ. Mancaji sujjadanni makkokkoe yaseng sajada. Iyaro dari situ kiasnya itu. Jadi makkiro padang itu, jadi tissengngi, iyatu Nabitta, tempona pura hijrah pertama, engka mopa tu hijrahna keppa, jadi malo lisu Nabitta to. Jadi banyak peristiwa penting di dalam hijrah Rasulullah itu makkuli-kuli, makkoe makkuli-kuli. Tempona rekeng, apa namanya itu, penaklukan kota Mekah, ya, penaklukan kota Mekah. Engka jolo yaseng perjanjian Hudaibiyah. Tempona perjanjian Hudaibiyah podangngi, tatuji esso aleppereng raja-raja. Jaji tempona melo tama Mekah macawe ni, malaleng mi tau lebbi 2000 tau. Macio. Macawe ni, laihalangi, tidak boleh masuk Mekah. Apa depa na bebas, belum penaklukan kota Mekah. Nadapi apa ite maleppe. Pekkoni pale carana, melo api te makkaroba, okkoniro padangngi mompo, nakkeda Nabitta pake, tu makkaroba manenna, ya, ukamma gannengke. Jaji nabageni, makkeda siddi unta pitu tau, siddi unta pitu tau. Maccio maneng tau. Okkoniro mappammula nengka yaseng idi okko maiye. Siddi saping pitu tau. Makkiro. Makkiro mappammula hukumna ro. Jaji makkeda itu tauwe, de namarigaga makanja apa ko siddi saping siddi tau. Makanja. Siddi saping, siddi unta. Engka aga senna siddi tau, siddi unta. Tidak salah itu. Ya, hanya karena pada waktu itu, waktu memang tidak kondusif, sehingga keda Nabitta pitu, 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 siddi tau. Apa iya je yaseng akkero, nakkeda keddang, nakkabetta-bettangi podangngi tau, yasengnge amala mappakkoro. Ya. Nah, jadi pada melo narekeng, tempona makkeda Nabitta, iya tu yaseng hijrah, sesudah pembebasan kota Makkah, penaklukan kota Makkah, nakuasaini rekeng sellengnge yaseng Makkah. Tadde manenni kapere'e makkoro yaseng penaklukan kota Makkah. Merdeka ni rekeng cini, cini idi yasengnge merdeka ni sellengnge. Nakuasaini Makkah, sininna iyaro kapere'e lari maneng to, de manenni makkacubbu mi tau. Makkoro yaseng penaklukan kota Makkah. Tempona pura penaklukan kota Makkah, makkedai Nabitta, "La hijratun," ya, "la hijratun." De'na gaga hijrah sesudah ba'dal fathi. Jadi de'na gaga yaseng hijrah sesudah penaklukan kota Makkah. Jaji iyaro ibadah mallekka dapureng de'na gaga makkokkoe. De'na gaga, mappammula tempona ro pura penaklukan, de'na gaga. Nabitta makkeda, gangkanna manoko-noko maneng rekeng, masara maneng nyawana wettu ro umma'na Nabitta makkeda, "Wae, de'na tu idi gaga amalatta pada tauwe biasa, pada tauwe biasa ro bawe hijrah." Nakkeda Nabitta, "Tenang. Engka mopa yaseng hijrah iko makkokkoe. Iyanaritu meninggalkan keburukan menuju kepada kebaikan. Hijrah mato sennero pada bawang nilainna narekko hijrah fisik. Iyana yasengnge hijrah maknawi. Hijrah makna. Ayaseng hijrah fisik, meninggalkan suatu kampung ke tempat yang lain atas petunjuk langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro yaseng hijrah fisik. Ya, pada napigau sahabat ero. Jadi tessengngi taniatu transmigrasi, taniatu tu urbanisasi, yasengngi transmigrasi, ipalette'i penduduk na kotae nasaba mega ada tau lokko desae. Bari seimbang. Engka tu yaseng urbanisasi, ipalette tosi, lao tosi pakkampongnge tamai kotae, sappa jamang, koto siro. Nah, iya tosi yaseng imigrasi, bangsana ko Palestina rekeng to, maroca kampongna mito te monro, ipalette negarai, imigrasi makkero. Sininna iyaro nangnge de'ga pada hijrah, tidak sama. Iyasengnge hijrah, iyanaritu perpindahan dari satu tempat ke tempat yang lain atas petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, kuri sulenganna. Petunjuk langsung. Jaji itu Nabitta, tempona pedang hijrah, ya. Tempona hijrah tu, samanna iyaro rita kendaraanna Nabitta dikendali oleh malaikat. Karena Nabitta patujui. Tabayangkanni, tempona tama kota Madinah, ya, batase, tempona tama ko batase, ganna ga tau tajengngi Nabitta melo molli leppang ko bolana. Bukan meja barakka iye, iya narekko Nabi leppang ko bolae. Namo de nenre, namo leppang bammi ko bolae. Elona tau. Bukan main Nabi. Jaji makkoro tu engka maneng kasi, leppangi, surona Allah Ta'ala leppangi, moci nampa muleppang. Meloki monro, kanja paka, na iya ga tau iye. Rombongan. Iya Nabitta degaga naikuti, degaga najampangi kero, naikuti bawang Nabitta untana jokka. Jaji de naleppang Nabitta nasaba iyaro unta jokka matteru. Akhir padangi. Jokka matteru. Iya mana naleppang untae, okko mani tengngana kibburu'e. Okko mani tengngana kibburu'e. Tappa leppangi mallekku untae. Ya. Terpaksa nao manenni rombongangnge, nao manenni ko kendaraanna. Makkutana Nabitta, makkeda niga tana iya? Nakkeda tana Yahudi. Ya, tana Yahudi. Nakkeda ollini jo puanna cinampa. Nollini makkeda, "Balu iya tanamu, meka melliwi." Nabaluni nasaba kesempatan tona balu soli. Kan makkiro tauwe parellu. Na iya tosi Nabitta engka sibanna yaseng Utsman bin Affan, tau sogi. Utsman bin Affan, tau sogi. Tappa nawaja, tappa nawaja nelli, jadi tana kiburu nelli. Tana kiburu nelli. Mappammulai ele esso sining, bekerja sama ni tauwe. Nakiai buku-bukue, nappa le bawa lo ri tasi'e. Tabayangkanni bawa patangngesso mi lai jama masigi'e, nunrite makkajuma-jumana. Jadi sepanjang sejarah, depa gaga to mabbung masigi patangngesso ni nunrina sempajang mabbere jama. Kenapa? Di mana, apa kira-kira rahasianya? Rahasianya iyanaritu assiddiangeng. Kaum muhajir, orang yang datang, ansar, orang penduduk setempat, bekerja sama dengan baik. Jadi nassiddi tau pasti gampang agaga tigau, itu rahasianya. Ya. Moni mo Pak Mani di, ya. Ya, makkoro padangi jadi sengaja ka iya menangi yasengnge Hijriah kuammengngi ipahangi iyaro idi tahutta yasengnge tahun Islam. Makkeda, iyasengnge tahun Miladiah, Masehi, Januari, Februari itu perhitunganna mappammula ajajiangenna Nabi Isa. Diprediksi, siagaro? Tempona rekeng Nabitta tu, 622 taung ittana. Jadi antara Nabi dengan Nabi Isa tu 600 taung ittana. Nappa mumpuni iye yoloi rekeng engkero Januari na iya Iya Muharram, Safar. Iro podangi. Jadi mappamula ti pun Hijrah na terhitung. Ya. Sininna masa malebbiking hadir. Jadi, lisuna pema makkeda, tujuan yaseng hijrah adalah memperbaiki diri, ya. Meninggalkan maksiat menuju kepada kebaikan. Intinya itu, yaseng hijrah. Iyaro makkokkoe idi melo yattongeng-tongengi maggangkulleangeng dalam segala hal. Iya ko kirekeng dunia sosial, ko kirekeng sosialisasi ki, padatta rupa tau. Agi-agi le jama iyana tu tapakanjaki. Hijrah ni okko tu. Pabbaluki hijrah ni. Ya, paggalungi hijrah ni, padangkangi hijrah ni, pegawai ki hijrah ni. Ya ko engka tasedding agaga tuli kanjala tasedding atitta makkeda depa sicocok iya sedding akidaku, teppakku, ritu Puang Allah Ta'ala perbaiki. Idi na tau mopa ko makkiro iyaro yaseng naseng pattasupu e tazkiyatun nafsi, membersihkan diri. Apa podangi? Iyanaro tau mopa make membersihkan dirinya, engka sedding kalelleang laleng atinna, ai deje kapang cocok, tinggalkan. Akhirnya podangi membersihkan diri. Itu kalau dalam kehidupan sosial. Dalam kegiatan ibadah, makkotoro. Yattonga-tongangi ningkero pakanjakiwi yasengnge sempajang, terutama yaro. Sininna podangi engkero anero ibadah-ibadah ero to, tapi kuncina je tu sempajang. Oki sempajang kuncina. Jaji itu sempajang ku tu mappidato je mesti tuli le pakkuling-kuling ko mangi wedding. Maddekke iyaro, makkinakonro ko laleng atitta iyaro. Terutama makkokkoe to, mabberjamaki. Aga kattata tu mabberjama, tentu tu melopa pole appalang malleppi-leppi. Nasaba itu mabberjama e luar biasa napodangi. Ita ini. Pertama jolo najanci minna Nabitta dari 1 menjadi 27 derajat. Satu. Alebbirenna, to? Jadi silangi tu massempajang caddi diampai tu Nabitta. To panritata, yoko ki bolana massempajang, nengka appona, ojro majjenne, butuh dasa. Mabberjama ni tu. Meningkat pahalanya menjadi 27, 25 derajat. Itu kanjana berjamaah. Yang kedua, sininna iyaro agaga le pakewe manjadi sabbi mato sori munri. Wajuju tapake, sulara tapake, songko tapake, menjadi saksi semua. Makanya iya manna iye, yoko nakennaki masalah nakkeda iya biasa napake. Iya biasa songkona, iya biasa sandalanna, napake lo masigi, dan seterusnya. Menjadi saksi semua. Yang ketiga, sininna agaga le lao-lao iye, yola. Yako pada jie nang yolo tu keno menjadi saksi mana makkeda kenalo to. Jadi maka ya gak tau pasti bawang. Tewai. Tu kanjana tu yasengnge mabberjama tu. Nah, iyanaro padangi parellui, aga sannaro? Le pakanjaki sengnge berjamaah. Jadi iyaro mabiasa mi pakkoli pemeng makkuye. Pammengi makanja berjamaah, le pakkoli si pemengi ro palettukangi. Makkeda pekko iyaro syarat-syaratna yasengnge mabberjama. Ya. Naweddingngi iyaro appalanna sesuai dengan contoh yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Makkuye, make ga pedangi gangkana wettue ipake. Ko moni ni pajaini. Makkiye, bangsana rekeng, iyako mabiasa tengkalinga to, iyako kamai tauwe de nawedding tullari. Artinya, de nawedding yang menyebabkan kita taposo-poso. Tidak boleh. Tapi boleh maroba langkah, boleh. Jaji nangnge kutu jokka-jokka pura boleh kama tauwe bisa kita mempercepat. Tapi sepanjang jangan mempengaruhi nafas kita. Dena cocok tama mabberjama taposo-poso. Mattelada Nabitta. Jaji makanya Nabitta, iya pun kemupule kutu aga-aga aja mamelesi. Tanna ko tama. Tetapi carana makkuaro, iyako suju ite mupulei, atteru toni sujud sibawa. Toh, betulang sujud. Tapi makkeda pi tauwe tappa mulai di takabbere. Nah, koro secara hukum ini, secara hukum ya. Pak, makanya Nabi kita ikuti. Tapi jangan menghitung itu dulu ya. Ko sujud ya. Ya, ko sujud ini. Yang kedua, mengisi saf pertama mulai dari samping ke kiri ke kanan. Engka to iya, balala to iya pigau ya. Sitongenna ko mabbere jamaki itu ya kutu mengisi saf, mappamulatang lo banre. Jaji tengnga jolo nappa mengesa, mengesa lo kanan, lo kiri, makkoparo carana. Asa de nawedding okkoe koso yolo, kira. Tapi kan makkumana masigi e wita ya, maderri okki tengngana jolo lobbang, okkumana te wirinna jolo. Laisoro pi lao tengngana patalisa, sibalikangngi rekeng to. Padahal semestinya di tengah dulu baru pinggir. Makkoro ko Nabitta mi ala contoh, makkoro carana. Ya. Nah, kemudian engka to iya podangi, kira-kira ye manjadi khilafiyah ya gaga, taroni lo pau itu menggerak-gerakkan telunjuk. Ya, iyaro panrase engke podangi jama-jamangnge we. Ina pake doko de makkue, makkeda memang tikue hadesa e menggerakkan, makkeda memang tue. Jadi kutu mattahayya mengisyaratkan telunjuk makkeda memang ti menggerakkan. Eke degaga tau panrita ahlul hadis mengatakan menggerak-gerakkan begini. Degaga. Jaji alengi ahlinna tu makkoro. Makkiro kaparo. Apa iya jaji lettu tu makkokko, engka mopa tu to, napakoro-karo matteru makko to, kan makkeda menggerakkan makkiro. Ya. Ayana moha reke ko makkeda asyhadu an la ilaha illallah, itu memang ulama besar itu, siapa namanya? Salman, ya, Salman yang mengatakan itu, napasilollongi pangkaukangnge atie sibawa agesanna kada. Asyhadu an la ilaha illallah. Koro napakkedo. Makkiro. Jadi tingerangi ro. Yuharrikuha bissababati, yuharriku artinya mappakedo-kedo, tapi bukan menggerakkan terus. Magai uppanna-uppanna nengka tau tewa sideppe na tapakedo limatta makkue, taganggui tae tu. Apa kedo-kedoi. Namo de narita tuli melo toki mita iya apa agaga kedo-kedo. Kira ya. Kiro monro ro padangi assisalpangenna tau ya to, yasengnge ke. Allahu a'lam. Ya, kiro. Kemudian, ini juga memperdengarkan suara takbir. De tu gaga sitongenna wedding takabbere yengkalinga selain daripada imam. Allahu Akbar. Iya leang itu de gawa di, Allah, de gawa di mette. Bamira. Engka mo reke de naengkalinga te to. Tabayangkan ni bawang. Narekko mupo manengi saddana te, tabe pole ko Allahu Akbar, tamsi Allahu Akbar, Allahu Akbar, de, Allahu Akbar mana mani kali pamulang. Jaji mangganggu siro, siro. Jadi kalau menurut hukum, iya miro bawangi mangkado Allahu Akbar, iya nori pedomani mappamaloni. Ipomuji makkeda Allahu Akbar, de mini ladda. Udapi niru pedangnge. Tidak mengutamakan mengisi saf yang kosong di depan. Iya, manu to. Jadi, iya ko tamaki masigi, usahakangngi tappa labai lo yolo. Usahakangngi tappa labai lo yolo. Aja to ko tu monroi monri, nola yolo tatae. Sibawani tu pada makabbu dosa, de to na wedding nola yolo tatae, idi nalai to na tae, de na pada. Jadi sama-sama nacecce Nabitta makkiro. Jadi isi saf di depan dulu. Saya kira ini masih banyak sekali kalau ini mau dicerita. Masih banyak, tetapi insya Allah ya, kita sambung-sambung kapan-kapan ya. Jadi terima kasih Bapak-bapak dan Ibu-ibu, mamuare'i iya upalettukeng iye, nanjadi manfaat, membawa berkah, nasaba iya kebetulangi hari mulia sekali ini. Asyura itu bettuanna 10, Asyura. Iya ko makkeda te hari Asyura, bahasa Arab 10. Iya tanggal 10. Onnangnge tu na terjadi, onnang tanggal 10. Tapi ro Nabitta biasa, tempona nissa makkeda, oh, idi sellengnge melo ye, insya Allah, tau pemeng meloka mappuasangnge tanggala 9 na tanggala 10. Jaji dua ngesso Nabitta melo nappuasang, eke matei Nabitta, de nadapi Muharram, makkiro. Jadi mancajiwi salat sunnat muakkadah senna tanggal 9 dan 10. Makkiro. Yang engka to tu tau tanggal 10 dan 11, engka to makkoro. Yang penting dua ngesso mui. Apa iya ko tellue de gaga, siddie mi engka. Pada napigo reka Yahudi to. Nah, jaji kui di sellengnge, iyaro iparatte tanggal 10 dan 11, yaregi tanggal 9 dan 10. Ah, iya muano ko miki tellu ngesso, leng ini anairo, leng. Bahasana tuji Kamisi, puasa Kamisi sana dan seterusnya pada makkiro pada itu. Ini saya bicara secara hukum. Amore i na baraka, insyaallah, amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.